arma d 3 n tmeddit, inebgi amezwaru ass-agi, ad s-nesleqbel i taɣect tamezwarut, Ugadeɣ, umbeɛd ad nuɣal ɣur-s wagi Zeddak Mulud, 40 iseggasen n ccna, acḥal n lweqt i iɛeddan, acḥal i yewwet, acu i yecna, ama d tayri, ama d amennuɣ, ama ɣef yidles, lḥaṣul, yernu tikkelt-agi mačči deg yiwen umkan, ad d-yewwet le tour n ddunit merra. Am akken i wen-t-id-nniɣ, ass-agi, inebgi n lḥerma d Zeddak Mulud, 40 iseggasen tura, ad sen-d-iḍewwer ɣef tikkelt, ad d-yewwet ddurt merra, ama dagi, ama di Lpari, ama di Lkanada, ama di Marseille, neɣ di Montbéliard, akka ur tama d 2024, acḥal ay sɛeddi tmeɣriwin, lɣaci ttraǧun-t lkulliya, axaṭer ḥemmlen leqdic-is. Lmulud, azul fell-ak. Azul a Muḥend, azul i wid d-isellen di teswiɛt-agi. Ɛeddan déjà 40 iseggasen. Am yiḍelli kan. Iḍelli kan, ah? Oui, akka, on se rend pas compte, mais alamma tufiḍ-d iman-ik, voilà, 40 iseggasen, yeɛni nezmer ad d-nini d tudert. Voilà, akka, ma tebduḍ akkenni ad tessensareḍ deg iseggasen, alamma tufiḍ-d iman-ik tḍelleḍ akkinna, voilà. Cfiɣ-as asmi teffeɣ tkasset tamezwarut, lweqt-nni nhedder s les cassettes, yak akka. Nekkini lliɣ d anelmad, étudiant. Cfiɣ ruḥeɣ ɣer ssuq, walaɣ akken akk tikasiḍ, walaɣ yiwen unaẓur d amaynut, d ajdid akkagi, yenṭeq-d ɣur win akken yezzuzun tikasiḍin deg umarci, lweqt-nni deg umarci ttnuzunt tkasiḍin. Inek wagi, inek wagi yelha, inek awi-t. Ẓra ma tapucet-nni, elle était orange, neɣ jaune akkenni. Jaune, jaune. Dɣa refdeɣ-tt-id. C'était la première cassette, uɣeɣ-tt-id. Jaune et noir, quoi. Et donc, le style-nni, nniɣ-as mi s-sliɣ, nniɣ-as, awa, anaẓur-agi, le style-is, c'est une continuité, les anciens. Donc, isem-is, idles-nneɣ yemmut ara. C'est à ce moment-là que j'ai pris conscience belli kayen akken i ɣ-d-tewwiḍ yecbeḥ. Tura imir-nni, akken i k-qqaren, nger-d kan akka s annar u meḥsub, nezmer ad d-nini, iwɛer-iyi lḥal aṭas, aṭas. Xaṭer si taddart Lpari, meḥsub ur tezmireḍ ad theggiḍ iman-ik i ccɣel am winna. Acu kan, lebɣi-nni i nebɣa, ana i bɣiɣ belli ad xedmeɣ ccɣel-nni d winna i d iyi-wwin. Voilà. Umbeɛd wwḍeɣ-d, kumaṣaɣ, ta di ṭṭbel, ta di tṣayert, akken i s-qqaren. Acu kan, skud ileḥḥu wakud, skud nlemmed ayen nniḍen, nettawi-d timusniwin, nrennu-t-id ar ciṭ-nni yellan, nettcebbiḥ yis leqdic-nneɣ. Hataya. Yeɛni lweqt-nni, a Lmulud, gar inaẓuren, llan wid itebɛen aki tigi n wawal, am keččini, Meɛtub, déjà, il était un petit peu en avance, Lewnis daɣen Ayt Mengellat, et puis keččini tkecmeḍ gar-asen, et pourtant, lǧiha nniḍen, llan wid akken i yesɛan les chansons d'ambiance, akka Mḥemmed Ucati, yerḥem Rebbi, Fahem Muḥend Saɛid, irkulli lweqt-nni, et ben, malgré ça, keččini teṭṭfeḍ kan le style-nni, la poésie, et du coup, lɣaci, tu les as captés aussitôt. Mais nekkini s yiman-iw, ḥusseɣ imir-nni belli c'était quelque chose. Akken ibɣu yili imir-nni, le texte comptait beaucoup dans la chanson kabyle. Imir-nni, d ameslay, d awal, d asefru i umi ttaken ahat aṭas azal wid icennun. Imir-nni, le texte, yakk inaẓuren, isem-is ameslay-nsen, iḍrisen-nsen lhan. Bien sûr, ma gar cwiṭ d waṭas, mais le texte yella anda ma teddiḍ yella. Parce que déjà, imiren kan i ḍrant tedyanin n 80. Voilà, donc, tidyanin n 80 i t-id-isuffɣen d lebɣi-nni i nesɛa i wakken ad nzux s tutlayt-nneɣ, ad d-nini belli nesɛa tutlayt. Donc, yakk wigad i d-ikecmen s annar, Il faisait très attention à ce que le texte soit d'une certaine, Il y avait de la rigueur dans l'écriture à Lmulud. Voilà, donc, imir-nni, les textes akk lhan. Acu kan, bien sûr, avec le temps, mbeɛd, tettṣubbu cwiya. Aql-aɣ tura ar taggara-agi, ur d-neqqar ara belli yekfa le texte, mais yenqes aṭas, aṭas di la chanson kabyle. Lɣaci ttaken plus azal, ahat, i la musique, neɣ i le rythme, neɣ i wayen nniḍen. Voilà. Et pourtant, llan inaẓuren, ce qu'on appelle des amateurs, Lmulud, ḥemmlen ad slen i tuɣac-ik, llan wid i s-d-yettɛawaden, nekkini melmi kan, send iḍelli, lliɣ akked yiwen d ilemẓi n taddart-iw, yenna-yi-k Muḥ, yenna-yi-k i leɛmer-iw, ma ṭṭfeɣ agiṭar neɣ amundul, ad ttɛawadeɣ i tuɣac n Lmulud, axaṭer cebḥent. Ih, tura winna, yal yiwen acu iḥemmel, yal yiwen acu yettaf di tezlit neɣ deg uḍris neɣ deg usefru. U, bien sûr, la chanson à texte ur tettmettat ara, ad teqqim i lebda. Axaṭer nezmer ad d-nini, din i d-ittban wayla-nneɣ, din i d-ittban umennuɣ xedmen imezwura. Ass-agi Sliman Ɛazem, Lḥesnawi, wigad akk i igan llsas i ccna-agi-nneɣ, ur tezmireḍ ara ad ten-temḥuḍ. D nutni ay d les écoles, d nutni ay d iɣerbazen n ccna n teqbaylit. Ma tebɣiḍ ad tecnuḍ s teqbaylit, ilaq ad d-tɛeddiḍ fell-asen. Ur tezmireḍ ara ad ten-terreḍ di ṭṭerf. Voilà. Bien que ur ilaq ara ad tt-negzem kan belli akkagi, ay ayen d-irnan i teqbaylit, igerrez, yecbeḥ. Est-ce que tenniḍ-as yiwen wass ad tebɛeɣ isem-is, abrid-agi, neɣ ad tebɛeɣ later imezwura, umbeɛd, balak ahat ad sɛuɣ wid ay itebɛen, neɣ llan wid ay ttabaɛen ara. Akken tura, keččini, 40 sna, aniwer truḥeḍ, le public yella. Anda truḥeḍ, Zeddak Mulud yesɛa wid ad t-id-immagren. Amek txedmeḍ i wakken ad tjemɛeḍ akk lɛibad-agi? C'est ça qui est impressionnant. Yernu partout, mačči ḥaǧa kan din dagi Lpari, xaṭer qqaren Leqbayel neɣ acu. Aniwer truḥeḍ, aniwer truḥeḍ, Zeddak Mulud, eh ben, il attire. Il attire du public. D acu i txedmeḍ i wakken ad k-ḥemmlen akka? D acu i d le secret, meḥsub? Oui, bah, ḥemmlen-k. Eh, mais il y a pas de secret, c'est le travail. Et balak l'émotion que tu dégages, non? C'est la persévérance. Il faut, et aussi, daɣen, ilaq ad tamneḍ s wayen txeddmeḍ. Il faut croire en ce que tu donnes, ce que tu fais. Voilà, ilaq ad tamneḍ keččini d amezwaru, bac akken ad k-id-ḍefren wiyaḍ. Voilà, nekkini ur zmireɣ ara ad d-iniɣ meḥsub yella kra n leḥsab xedmeɣ, ur zmireɣ ad txedmeḍ leḥsab di tigad-agi, ulac leḥsab. Ad tecnuḍ, skud tedduḍ deg ubrid-nni-inek, ad d-rennun wiyaḍ ɣur-k, ad fehmen acu n yizen i d-tewwiḍ, acu le message i tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ, i beɛd ddun ad ddun, axaṭer ayagi cennuɣ nekkini, nezmer ad d-nini yeɛna-yaɣ irkelli. Voilà. Anaẓur, d netta ay d le porte-parole, neɣ d lemri, ad d-nini, d lemri n ugdud. Donc, ttwalin ma twaliḍ anaẓur, dinna teẓreḍ d acu, amek tella tmetti, amek tella la société deg way yettidir unaẓur-nni. Ass-agi llant kra n tezlatin, ma as-tesleḍ, xas d tiqdimin, ad tesleḍ ad k-rrent ar les événements-nni ahat yeḍran il y a des années. S yis-sent i tzemreḍ ad twaliḍ amek tella tmetti di teswiɛt-nni. Voilà, donc, anaẓur, am akka i k-d-nniɣ, nezmer ad d-nini ɣur-s i icudd, ama d amennuɣ, ama d tilin, ama d les étapes i d-yelḥa ugdud-nni i yessemḥasen i unaẓur-nni. Xaṭer akken i si tazwara balak nekkni, xaṭer nekk ara d-akk yid-k, on est à peu près de la même génération, donc on a connu cette époque-là. Mais ce qui est impressionnant tura a Lmulud, c'est la nouvelle génération, en gros, pour perpétuer ton combat, pour perpétuer ton œuvre, eh ben, ils reprennent tes chansons. En gros, teǧǧiḍ quand même, qu'on le veuille ou non, teǧǧiḍ later, lɣaci ur tettun ara. De ton vivant, ur tettun ara lɣaci. C'est important, ça. I tura, yal yiwen d ayen yexdem ay icehden fell-as. D ayen yexdem, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i yiwen ḥemmel-iyi s udebbuz. Voilà, donc ma iḥemmel-ik, iḥemmel-ik, ma iḥemmel-ik daɣen, armi yufa ɣur-k ahat ayen ibɣa, ayen iḥemmel, u daɣen bac akken ad teqqimeḍ, meḥsub ad k-tefk tallit i tayeḍ, ilaq ad tesɛuḍ kra temsalin-ik, kra les spécificités-inek, ɣur-k kan i llant, ulac-it ar wiyaḍ. Wigad-nni isellen, ma mačči ɣur-k ad as-tt-slen, ahat ur tt-ttafen ara anda nniḍen. D annect-agi i yettaṭṭafen anaẓur, yettɛeddi si tallit ar tayeḍ, daɣen yettaǧǧa later deg ubrid-nni-ines, mi iɛedda seg, voilà, c'est... Fehmeɣ. Alors, nesteɛfu tura yiwet, nesteɛfu amezwaru, hein, la première pause réclame. Umbeɛd ad nuɣal, xaṭer tikkelt-agi ad nehḍret ɣef la tournée-agi, xaṭer mačči d yiwet neɣ snat tmeɣriwin, ma tagi, elle va nous conduire jusqu'au zénith de 2024, yeɛni aseggas kamel keččini tettɣimiḍ ara deg yiwen umkan. D wagi mu qqaren imennig useggas, yak, le voyageur de l'année. Voilà, tanemmirt-ik. Awal n Tmazɣa, deuxième partie, tikkelt-agi ad nehḍret, ad wen-t-id-iniɣ s teqbaylit, s trumit akken i wen-yehwa, de la tournée pour les 40 ans de carrière de Zedek Mouloud. Lmulud, est-ce que, d'abord, amek i d-tusa tikti-agi, l'idée-agi de la tournée de tes 40 années de carrière? Tikti, acḥal ayagi tettezzi, voilà, il y a 3, 4 ans, donc, quand même, hein. Bah oui, nettqeṣṣir akkagi, neɣ nenna-yas asma ssiwḍeɣ 40 iseggasen n ccna, on doit fêter ça, on doit marquer l'événement. Voilà, marquer l'événement. Voilà, donc, tikti-agi tettezzi acḥal ayagi. Acu kan, mačči, aql-aɣ newweḍ-d ar yiwet n teswiɛt, mačči d ayen akken nessarem, mačči akken i tt-nebɣa, enfin, la tournée tella, mais mačči akken i tt-nebɣa, axaṭer asmi nettmeslay akka ɣef la tournée des 40 ans, nenna-yas meḥsub nettxemmim plus ɣef tmurt. Oui. Ad nexdem les galas gratuits un peu partout et tout, di tmurt. Mais tettwaliḍ liḥala anda tessaweḍ, akken i s-yenna Dda Sliman. Mi meyyzeɣ ad rreɣ akka, ad d-afeɣ iman-iw akkin. Voilà. Donc, tura, mer ufiɣ nekkini, ad tt-bduɣ di tmurt, ad tt-fakkeɣ di tmurt. Voilà. Mais, imi akka, aql-aɣ, voilà. Anda telliḍ a Lmulud? Anda telliḍ, aniwer truḥeḍ, neɣ anda telliḍ, aqbayli yella, yella. D tidet. Waqila lukan ad truḥeḍ ɣer tmurt udfel, le Pôle Nord, ad tafeḍ aqbayli dinna. Mačči tura, aqbayli d aqbayli, anda yedda, ad yeqqim d aqbayli. Ur nezmir ara ad nbeddel. D annect-nni bɣiɣ ad d-iniɣ. Bah oui, c'est important. D annect-agi i d aɣ-yeṭṭfen, imi akka i neqqim akka. Voilà. Mais quand même, ula di tmurt llan aṭas i d iḥemmlen, aṭas i iḥemmlen ayen xeddmeɣ, surtout. Mer ufiɣ ad nemlil, ad ferḥen, ad ferḥeɣ ula d nekkini. Acu kan akka, ur d-neqqar ara, ur ngezzem ara layas. Bṣaḥ akka, ur nqeṭṭeɛ ara layas, ahat ad tuɣal ad tbeddel teswiɛt, ad nuɣal ad ad tesferḥeḍ akk wid yellan di tmurt. Voilà, donc axaṭer nekk ɣur-i, wigad i yi-ḥemmlen akk kif kif-iten. Nniɣ akka. Donc, akken ad ferḥen wigin dagi, i bɣiɣ ad ferḥen ula d wiyaḍ. D'ailleurs, la tournée-agi ara nexdem, nezmer ad s-nsemmi d tuzzya i umaḍal. Axaṭer ad nruḥ ar waṭas n tmura, ar waṭas, akkagi, anda akkenni ahat werǧin nruḥ. Voilà. Donc, ad tt-nebdu le 29-agi. Et justement, textareḍ Montbéliard. Lɣaci ẓran akk Montbéliard d acu-tt, d tamurt n Peugeot. I Leqbayel-nneɣ, asmi d-izgan akk tmurt-agi, xedmen akk Peugeot. Est-ce que la date-agi tamezwarut n Montbéliard, c'est un symbole par rapport à Leqbayel-agi msakit i d-izegren sihin akkin, llan qqimen dagi, ur d-ɛmir uɣalen, ça fait que keččini d-taseḍ en tant qu'artiste, d anaẓur, ad sen-tekkseḍ lxiq i wid i yettraǧun anaẓur aqbayli ad d-yas ɣur-sen d inebgi lḥerma. Pas bac ad k-d-iniɣ nextar ad nebdu sya neɣ sya, non. Oui. Mais tusa-d akkagi, d'ailleurs, les deux premières dates, yiwet di Audincourt à Montbéliard. Oui. Tis snat di Marseille. D timezwura. Donc, tigad-agi sɛant akk meḥsub, sɛant akk meḥsub assaɣ akked l'immigration kabyle. Axaṭer asmi d-tusa les années 40, les années 50, aṭas i d-iruḥen si tmurt, rran ar lǧiha Montbéliard, ar lǧiha n Sochaux, les villes-nni irkelli n dinna, axaṭer din i yezher cwiya ixeddim après la Deuxième Guerre mondiale, donc l'industrie automobile yeṭṭerḍeq di teswiɛt-nni, dinna i llan, i llant lluzinat timeqqranin irkelli n Peugeot di teswiɛt-nni. Donc, aṭas n yeɣriben-nneɣ i yerran ar dinna. Donc, di tmeɣra-agi, ad asen-nerr tajmilt, justement, i wigad yerẓan asalu, i wigad yeldin abrid ar dinna. Voilà, bien que nutni ahat tura ur llin ara di ddunit, meɛna llan warraw-nsen, llan warraw n warraw-nsen. Donc, di tmeɣra-agi, ad asen-nerr tajmilt i yimezwura-nni iruḥen ar dinna. Daɣen, après nruḥ ar Marseille le 20 mai, daɣen di Marseille, syenna i d-tbeddu tawwurt n Lezzayer, kan akken. Voilà, syenna meḥsub i tbeddu tmacahut ma ad ruḥeḍ si tmurt. Imir-nni, ṛṛuplanat ulac, les avions, mačči am tura, donc ttruḥun-d plus di lbabur, u lbabur di teswiɛt-nni yettɣima tlata neɣ rebɛa wussan deg waman. Lbabur bu leḥwaci, ya. Voilà, donc ma ad ruḥeḍ ccɣel, ttwaliɣ-ten am igad-agi i d-iteqqaren iman-nsen à peu près di teflukin tura. Voilà. Donc dinna, daɣen di Marseille, ad yili ccɣel-agi, ad nerr tajmilt yakk i yiɣriben i d-yersen di le port de Marseille, ttnadin ɣef ad beddlen taswiɛt-nsen, ttnadin ad sferḥen wid-nni ǧǧan di lḥif, axaṭer ma ad tcergeḍ lebḥer, mačči s teḍsa, mačči s lferḥ. C'est que ma ad d-truḥeḍ, d lḥif i k-id-yewwin. Voilà, iban wacu k-id-yewwin, u daɣen ma ad d-truḥeḍ, c'est que teǧǧiḍ nnefs seg-k da dakinna. Daɣen asmi ara tuɣaleḍ ɣer tmurt, daɣen ad teǧǧeḍ azgen inek dagi di Fransa. D'ailleurs, dinna di Marseille, le port de Marseille, xedmen une sculpture akkenni, yiwen n wemdan yeṭṭef tabalizt, igzem ɣef, d azgen kan seg-s i yeṭṭfen tabalizt-nni. Donc, d winna, amek ara yi-d-tesfehmeḍ? Ad tesfehmeḍ le déracinement-nni, le déchirement n wemdan-nni i d-iruḥen, iruḥ-d ikmel, yuɣal d azgen. Iqqim-d même d'ailleurs yiwen n wawal imchuher akkenni, c'est une phrase célèbre n Slimane Azem, c'est une chanson, ur iruḥ, ur iqqim, ur iqqim, ur iruḥ. Exactement, donc, voilà. On est dans ça. Ma d ḥeqq Marseille, ma k-id-id Lmulud, nnefṣ-ik dagi, nnefṣ dihin. Bah oui, qqaren-as si zik, d'ailleurs, Iṛumyen, amek i s-qqaren? Qqaren-as partir, c'est mourir un peu. Une fois truḥeḍ, ça veut dire cwiṭ seg-k yemmut. Voilà. Nnefṣ seg-k iruḥ. Xaṭer ma ad d-truḥeḍ, ad teǧǧeḍ imawlan-ik dadi, ad teǧǧeḍ arraw-ik, tameṭṭut-ik, ad teǧǧeḍ akk wid tḥemmleḍ, taddart-ik. Daɣen, asmi ara tuɣaleḍ syagi, Truḥeḍ-d d ilemẓi, ad tuɣaleḍ d amɣar. Donc, teǧǧiḍ, mačči kan d azgen i teǧǧiḍ, teǧǧiḍ akk, nezmer ad nini teǧǧiḍ akk iman-ik dagi. Voilà. C'est triste, c'est dramatique, mais c'est comme ça. I ixeddem wulac, i ixeddem lḥif. Voilà. Umbeɛd, tettheggiḍ-d i useggas i d-iteddun yiwen n l'événement. Qlil Iqbayliyen i ixedmen la salle-agi, xaṭer tmeqqer. Mazal uqbel ad naweḍ ɣer dinna. Parce que wagi d meqqer. Mais uqbel, llant les dates nniḍen. Voilà, donc, une, c'est la clôture, le 18, 24, hein. Oui, le 18 mai 2024. Winna, ça sera la clôture de la tournée. De la tournée. Mais avant, aṭas n tmeɣriwin i yellan, donc, ad nembawel akka, akkin akka irkelli. Donc, le 10 juin-agi, ad nruḥ à Montréal. Oui. Voilà, je serai à l'Olympia de Montréal. Voilà, daɣen, dinna ad nemlil daɣen akked l'immigration-agi, mačči am tagi f ayeg d-neḥka, d tayeḍ daɣen, d lḥif wayeḍ. Nniɣ akka. Aṭas i yellan Leqbayel tura, ama, axaṭer xas llan di Kanada, neɣ llan wiyaḍ di les États-Unis, puisque dihin l'avion terxis, ad iṭṭef ṛṛuplan, ad iruḥ syin ahan si Marikan, ad iruḥ ɣer Kanada, ad iwali agala, ad yuɣal normal. Déjà, yakan wigad, les spectacles i xedmeɣ, yagi ɛeddan dinna di Montréal, aṭas i d-ittruḥun si les États-Unis. Mais bien que même à les États-Unis, ad nuɣal, donc, ad nuɣal ar San Francisco, nɛawed peut-être Philadelphie aussi. Ça fait que même dinna, teččureḍ d Leqbayel, Philadelphie, San Francisco. San Francisco, llan, oui. Llan aṭas, oui. À la dernière fois mi xedmeɣ dinna, teččur la salle. Ansi d-usan akk, yeɛni, Rebbi, ḥku-tt-id tagi, ansi ṣḥab dinna San Francisco, neɣ balak usan di Los Angeles, neɣ Denver, neɣ... Non, non, dinna, dinna San Francisco. Axaṭer bac ad, isem-is, neɣ daɣen di Philadelphie, daɣen, illa lɣaci, mais c'était plus des étudiants. Mais San Francisco, c'était plus des familles. Des familles, hein ? C'est des familles, ouais, c'est des familles. C'était bien. Meḥsub wigad yeṭṭuqten dinna, d arrac, llan yeɛni sya u sya, mais wigad yeṭṭuqten aṭas, d arrac lǧiha Lmaɛtqa. Lmaɛtqa, lǧiha-nni irkelli, At Zmenzer, lǧiha-nni irkelli. Voilà, donc, c'était formidable, c'était vraiment, voilà, donc, ad nuɣal ar dinna. Izmer daɣen aql-aɣ ad nesmuqul amek ara nruḥ en Angleterre, à Londres. Acḥal ayagi nessaram ad nruḥ ar dinna, donc izmer lḥal ad naweḍ. Akked dagi di Fransa daɣen, mazal-aɣ Lyon, mazal-aɣ Bordeaux, mazal Lille, voilà. Donc, aṭas ara yilin tigad-agi à partir de septembre, octobre, ara nkemmel yis-s tuzzya i umaḍal-agi, la tournée-agi ara nexdem. Justement, c'est lɣaci, alors, surtout, je vous conseille, pardon, parce que mon micro, des fois, il bouge un peu. Alors, je vous conseille d'aller sur la page officielle de Zedek Mouloud, ou sur sa page Facebook. Vous allez avoir toutes les dates de la tournée, comment y accéder, quelle ville, et puis surtout l'achat du billet, la réservation, parce que les spectacles de Zedek Mouloud, souvent, c'est du guichet fermé, donc je vous conseille, c'est tout là. Imukan-nwen i wakken ad tethennim, xaṭer yefka-yawen-d tura à peu près akk timdinin anda ad iɛeddi. Les deux premières villes sont connues, c'est Montbéliard et Marseille. Mais akken i wen-d-yenna, après iruḥ ar Kanada, mbeɛd deg Fransa, yefka-yawen-d akk timdinin ansi ad iɛeddi. Aseggas kamel, netta ad iḍwer akk ɣef tmurt-agi n Fransa merra, atan ihḍer tura ɣef Langliz daɣen. Le conseil, akka Lmulud, ad ruḥen ɣer la page, ad walin akk dinna akk le programme n la tournée. Exactement, oui. Ouais. Nekk ma d-yas Lmulud, ḥemmleɣ ad qqimeɣ akka isem-iw ssaɛa, ad qeṣṣreɣ, tellement que ma tesɛuḍ akkagi 40 iseggasen n ccna, mačči yiwet n ssaɛa i d-teḥkuḍ. C'est pas assez, quoi. Ilaq ad nini ciṭuḥ kan. C'est sûr qu'on nezmir ara ad t-id-nini akk d lekdeb. 40 iseggasen di ssaɛa, oui. Mais akka, tura l'essentiel di la tournée-agi, meḥsub nezmer ad nɛeddi akk ɣef 40 iseggasen-agi n ccna. Voilà, à travers, isem-is, le programme i txedmeḍ, voilà, c'est ça, ouais. justement, le programme, ad necnu, ad neɛreḍ ad d-neddem akk kra n tezlatin, mačči akk, bien sûr, mais ad neqqar kan. Ad d-nenqer, akken qqaren. Ad d-nenqer kan akkagi kra n tezlatin seg iseggasen-agi akk iɛeddan. D'accord. Tanemmirt, Zeddak Lmulud, ayen d aɣ-yuɣen, c'est finalement, c'est quoi, c'est l'histoire d'une vie, d ayen tɛaceḍ, neɣ en même temps, nekkni ccɣel akken, tu l'as tourné en dérision parce que terna tefkiḍ-as le rythme-agi, en gros, voilà. Xas yella wacu yeḍran, bṣaḥ daymen qqimeɣ zhiɣ, ferḥeɣ, ferḥeɣ s wayen akka ttɛiciɣ. Eh, mačči d lferḥ, mais il faut, malgré tout. Il faut assumer, voilà. Acu kan, wagi dagi d imeslayen i nerra ɣef, i rriɣ ɣef kra n tegnatin i d-yettmagar umdan di tudert, voilà, mačči d tamsalt n lferḥ, mais akka. D aẓawan akken i s-tefkiḍ, i s-ikksen leḥzen i taɣect-agi. Eh, tura, mačči kan imi tesɛa ṣṣda-agi, tesɛa le rythme-agi, dɣa ad d-nini teḥzen, neɣ necḍeḥ, neɣ, pas du tout. Elle est vivante. Elle est vivante, voilà, nezmer ad d-nini akkagi, elle est entraînante, voilà. Mais ayen i d-tḥekku d ayen nniḍen. Voilà, ça dépend, tizlit, mačči d le rythme i tt-yesseḥzanen, neɣ i swayes ad d-tban meḥsub, voilà, d ayen akken yellan deg-s, c'est le, d izen-nni tettawi, c'est le message qu'elle véhicule. Voilà, d winna ad d-yinin est-ce que teḥzen neɣ tefreḥ, voilà. Neẓra belli tura aql-ik ad tettheggiḍ iman-ik, voilà, lḥedd i d-iteddun, hikka, tagi, samedi, samedi. Ssebt. D ssebt. Ssebt amezwaru, ttiɛad amezwaru, akked, d asiher, d asiher amezwaru. Ih, d asiher, oui, d asiher. Axaṭer tura, taqbaylit-agi nneɣ, mkul amek i tt-yettmeslay. Ih, mais akka, ma yili nesɛa kra, ilaq ad t-nesseqdec. D ayen yelhan, d ayen igerrzen. Voilà, ma yili ula nekkni s lferḥ i nettɛafa tameslayt. Voilà, ayen ur nesɛi ara, nezmer ad t-id-nawi anda nniḍen, ulac deg-s, mačči lɛib, voilà. Deg udles, juste. Voilà. Mais ayen ara nesɛu, ur ilaq ara ad t-neǧǧ ad iruḥ, i wakken ad d-nawi, d ayen igerrzen. Seg wanda nniḍen ad t-, Dda Lmulud Mɛemmri, ǧǧiɣ-d, Lmulud, Lmulud nniḍen, ǧǧiɣ-d amezruy. Ih, tura akka, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ, Dda Lmulud ayen d-iǧǧa ulac wi izemren ad t-id-yečč. Kan ahat Dda Lmulud, Dda Lmulud, déjà, c'est l'élément déclencheur du printemps berbère. Akken ara. Lukan ulac-it, ahat ayagi yellan ur yettili ara, voilà. Donc, Dda Lmulud, c'est un monument, c'est, ula akka irgazen am Dda Lmulud, awfan nesɛa s waṭas. Voilà. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a Lmulud, daɣen, uqbel ad neslek nnuba-agi-nneɣ, axaṭer le premier rendez-vous i tefkiḍ i lɣaci deg unahan i Montpellier. Ilaq ad d-nesmekti daɣen i lɣaci belli di lǧihet-nni, l'est de la France, llant les Ardennes, ur bɛident ara daɣen ɣef la Franche-Comté, les Ardennes, i dinna i d-kkren akk aṭas n Leqbayel, surtout la famille Ɛazem. La grande famille des Ɛazem, dinna akk i ɛacen ar tura, mazal later-nsen dinna, mazal les petits-enfants i ttɛacen deg umkan-nni. Donc, je pense que keččini, tameɣra-agi tamezwarut, ce premier rendez-vous, mačči siwa kan ṣḥab n Montbéliard neɣ acu, je pense, ṣḥab n akk l'Est ad d-ruḥen s umata. Ah, bien sûr, déjà les Ardennes, at taddart-nneɣ, ar din i ttarran. Voilà, donc dinna i sɛeddan akk aṭas n yeɣriben n taddart-nneɣ. Oui. Di lǧiha les Ardennes i sɛeddan lɣerba-nsen, i xedmen. Yiwen d baba. Baba yewwet akk tudert-is di les Ardennes. Mačči di Charleville, neɣ anda? Di Charleville, Rethel, deg yiwet taddart qqaren-as Amani Luki. Luki, cfiɣ même ɣef l'adresse-nni anda yezdeɣ, 33 rue Pasteur, 08300. Rethel. Voilà. Tagi, ẓram, c'est une première, il a un Silia, et Lmulud ihḍer-d ɣef lɣerba n baba-s di les Ardennes. Di les Ardennes, exactement. Oui, oui. Di les Ardennes, cfiɣ ɣef l'adresse-agi, xaṭer ma aɣ-n-yaru tabrat, neɣ ma as-d-naru nekkni si tmurt, donc département des Ardennes, 08 et quelques. Exact, 08300. Exactement. Voilà, taddart-nni d tamecṭuḥt. Et c'est petit, Rethel, c'est petit, oui, oui. Voilà, taddart-agi, c'est très, très petit. Rethel, un peu, xaṭer asmi d-usiɣ umbeɛd, ruḥeɣ armi d dinna, j'ai visité, mais netta yemmut, yemmut yakan. J'ai visité le village-nni-ines, walaɣ anda d-iɛedda irkelli, et tout, même arrac-agi-inu ruḥen weḥd-sen. Weḥd-sen? I ruḥen weḥd-sen ad walin sur les traces du grand-père. Voilà, de leur grand-père. Magnifique. Ben oui, c'est bien ad walin anda d-iɛedda jeddi-tsen. Voilà, donc arrac n taddart-nneɣ aṭas, aṭas i yellan dinna, di les Ardennes. Voilà. Magnifique. Franchement, ça, puisque sur ces dernières paroles, yernu cebḥent, zeddigent, tu es en train de parler de la tournée. Awal yewwi-yaɣ-d armi d la région-agi, finalement, c'est aussi un bastion de la communauté kabyle. Asmi d-ruḥen si tmurt, am akken d-keččini, l'étape tamezwarut, mi d-yeffeɣ lbabur d Marseille, après mi d-ttalin akk ar dagi, wa iruḥ akken les Ardennes, wa iruḥ dagi en région parisienne, wa yuli dans le nord, les mines du Pas-de-Calais, u kulliya. Et ben, aṭas n Leqbayel i iruḥen lǧiha-agi tacerqit. Mi d-bdareɣ Sliman Ɛazem, la preuve keččini, hḍer-d aussi baba-k, ad t-yerḥem Rebbi, daɣen, ça fait partie de toute cette génération i d-yebnan tamurt-agi. Parce que nini lxedma taweɛrant, nini i yezwaren, nini i yefkan lǧehd-nsen i wakken sulin tamurt-agi. Da keččini, le fait que ce soit keččini truḥeḍ, arraw-ik ruḥen, ça vaut tout l'or du monde. Bien sûr. Et donc, la tournée-agi, c'est aussi un symbole d'un retour quelque part aux sources de l'immigration. Exactement, sur les traces de nos aïeux, quoi. Voilà, sur les traces. Ad nruḥ ad neḍfer lǧerra imawlan-nneɣ, lǧerra lejdud-nneɣ imezwura i d-iruḥen ar dagi. U yernu lɣerba-nni n yimir-nni mačči am tagi n tura. Imir-nni ḥekkun-aɣ-d meɛna-s n tmurt, meḥsub zedɣen imir-nni deg iberraken non chauffés, d aɛecciw-nni s neqqar i tmurt. Voilà, mačči am tura meḥsub, il y a un certain confort quand même tura. Imir-nni msakit, d lḥif-nni aneggaḍ, d lḥif, voilà. Aberkan. Voilà, d aberkan, asemmiḍ n Fransa, asemmiḍ surtout l'est de la France, le nord, mačči kan d asemmiḍ. D winna yesɛa tuɣmas. Ur ilaq ara ad nettu wid yettnaḍaḥen, wid iqeddcen, wid yettnaɣen akked imeḥbas n tektiwin. Voilà. Tanemmirt ihi, Lmulud, imi d-terziḍ ɣur-neɣ. Franchement, ça a été un plaisir. Nekkini bɣiɣ ad hedreɣ akka ɣef la tournée-agi. Et puis tikwal nḥekku-d akka ciṭuḥ des petites anecdotes kan akkagi. Et ben, ça fait plaisir, tesslam-aɣ-d. N'oubliez pas, samedi prochain, directement à Montbéliard.